In a world that's so imperfect, every word you say is music. You should change and let you beautiful. Nature's way to say you've grown a little more. Trees have rings and thicker branches. Kids' shoes get a little tighter. Every year we're getting closer to who we're gonna be. It's time to celebrate the story of how you've come to be. Happy birthday, my friend. Happy birthday, ma. Happy birthday, ma. Naway basahon sa Proverbs 31:31. Dahiga siya sa tanan niyang gibuhat, angay siyang tahoron sa tanan. Amin, ma. O paliw ko sa kuan mi. Sa katong kanang blue. O sa Psalms 139 to 13:14. Ikaw ang nagbuhat sa tibok kong lawas. Ikaw ang nag-umol kanako sa sabakan sa akong inahan. Gidayeg ko ikaw, kay angay kamang kahadlukan, katingalahan, o kay bulungan ang tanan mong gibuhat. Og nasayod gayod ako, nini. Salamat kayo sa Ginoo, ma, nga giyatagan mo ako kinabuhi, pinagi dia kanimo. O ini mo espesyal nga adlaw karon, among ginampo sa Ginoo nga hatagan ka pa og daghang katuigan sa imong stay dinhi sa kalibutan. Oh, God bless sa inyo. God bless nimo, ma, sa karon ay we love you. Salamat sa tanan. God bless. Happy Birthday, ma. birthday. Amping mo dia sa baba. Bye. Is from your sister, Lizelle. Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Ate. Happy birthday to you. Wanay dagang history kay basi muhilak ka na sad. I hope nga happy ka sa ako gift nimo. In a world that's so imperfect, every word you say is music. You should change and let you beautiful. You should change your name to
if I change your name to something new? Would you think it childish if I change my name to I love you?